ʻe taua foki he efiafi ni ko ʻAna Meli Peteli, fefine pē ia ʻo e ʻEiki Minisitā, ʻAnalopō Fositeli, kau loto Tonga High School. Pea ko e kaunanga ko ē ʻoku na taua ko ē ko Tusi Tei Junior, mokopuna ʻo e ʻEiki Minisitā. Kātaki ʻo toe pasipasi mai ʻa e ʻofa ki Hopoa, ko eni ʻoku te lau pē ʻa e ʻoli. Mahino mai naʻe ʻosi fakahū ki he pangikē ʻa e 2000 ko e tekiniki, ka naʻe toe ʻomai ʻa e sila ʻo tānaki mai ki heʻenau tekiniki ko ē.